Саха остуоруйатыттан кутуйахтаах тайах. Киэһээ күн киирбитин кэннэ от үрүйэ кытыытыгар кутуйахтаах тайах көрсүбүттэр. Бу көрсүһэн, сарсыарда сандал маҥан күммүт саһара тахсыытын хайабыт урут көрүөй диэн мөккүспүттэр. Сиринэн сыыллаҥҥын, кыараҕаһынан көрөҥҥүн, эн баҕас урут көрдөҥүй, мин урут көрөрүм биллэн турдаҕа дии, диэбит тайах. Уһун атаххар улахан хараххар олус эрэнимэ, баҕар, мин урут көрөөйөбүн, диэбит кутуйах. Ол курдук мөккүһэн күн тахсарын манаабыттар. Тайах күн тахсар сирин диэки күлтэйиэҕинэн көрөн турбут. Онтон кутуйах тоҕо эрэ түҥнэри хайыспыт. Кутуйах куччуйугун наар аанньа күн тахсар сирин билбэт эбит буоллаҕа диэн тайах иһигэр санаабыт. Күн тахсарыгар маска тыгар сардаҥата урут көстөр. Кутуйах «Мин урут көрдүм» дии түспүт. Тайах эргиллэн көрбүтэ, күн сардаҥата кырдьык да мас төбөтүгэр дьиримнээбит эбит. Онон сэдэбилгэ барбыт сиринэн сыыллар кутуйах урут көрдөҕө дии. Тайах мантан өһүргэнэн илдьи тэпсээри эккирэппит да, кутуйах хороонугар киирэн нэһиилэ тыыннаах ордубут.